Пюнга кюздык да пісірірна пи аймағындағы мат кіші қалды шықтық, Чабадаевтар сөйбірсің таңыстырығы сағынча біз. Максим Яковлевич паза Елизавета Михайловна пу алды күренмір. Хадахонық түстенің пер илік жылға шит барыр. Пу еріп шамат кіші кегілерге прайс айрының көздің полшалар. Ипті қылықтарының түрт тұрыстыры палылар үскірсалғының паза поштары Хадичон арызында жүршеткіннің. Диктор немец Максим Яковлевичте маткичкиде шутап шыккан побой родунун кызлары Познан род пазна тапканнар. Бул побой расатат калган кыйга кызы болгон түшөлөр аны. Кызыкчылар дүштан болору. Ал кайчыктан болору, кайжан болору. Так, абым 9 жылдырды, 1900 болгон болсо, Олабым 800, ол шетті, бұрмын шетті шыдырды олар нәйені, яндағы келіс бар шол, яндағы қызы. Прайзы мұнды мат кешікті шыдырды? Я, мат кешікті. Олар Чабадаевтарды бері, бұтыңның келген, ол мұнын ашы бастып тұр ол, Прайзы Чабадаевты, аның аны тарып тұр ол. Аның мәрі бежім жоқ тұрса, мен аны қайдың білім. Бу хрентиге Чабадаевтарда мунун таран кыздарды шоктуп жаткан. Анда цынтаң тайманы мен шоктуп болбосун, но мари бежеме жеткен аны. Абым неме шоктуп ананы тиге шоктан просто ол жоктан шалбайыктын путтыңның ары, бити рот яны пастылга бити кайтан келген опстың. Бу бабой неме дитин. Бабойдың хаты костет үрен болар ишо. Күйрің Сабан, пахы, олар атыл жерде. Ана Санков шоқты берген еді. Сабан, запшы, пахы, пахшы, күйрім күрші, еде шоқты берген еді, еде сақ, жем олар еде қаныстыр оған олар. Аның Сабанның тоже ата қалғын. Елизавета Михайловна дөк побой родынан. Че ырық тұғын полшатқыданғар оларға ұлығылары қонық түстергі шарыттырлар. Максим Яковлевич ұлық сөйбірі дөскін. Семьяда он пала болғын. Оналыңның шекілі зала қалдып, сон заланам. Коленыңға шекеліні қалдып, шекі безіп болғын ұлғырда бар оқысылыр. Последний сами өліп, шекі жылы үшті бардам. Томны. Яков Николаевич Чабадаев Максимның пабазы аның сола ады Чарков болған. Үс жады аралысқын кізі. Ол баста қазы аның ша 39 жылдық бастылығын аның. Финске ша. Финске түшім қалмығын ғол японистердің дегі монголеті. Анды жалысқын ол. Андаштың келген қазық. Күңіренің тоже кізі баштыра аңызы. Аны қарағына күйізіне шатқалтырынды. Қосы еш келін болтырлар олар. Ағатиев арғын түсе, менге қайдет деді. Тірі қалғым түсе. Адын жоқты бан ол түсе? От жоқтан, ал түсті мен аны бастан болзым, бір ай басты болып, білеш кісі мен аны. Ол жоқтан ол, мақалы ақшың түсе аны. 100 метрдің спешкіні түсе тұрқысалды, үз атысқан түсе. Прайз өтеуляция болғаны түсе. Қайды тама межен атқан болған түсі, аттық жа. Сол анда түсі жа, бастап түсі, амыр жа болған түсі. Олы скетше түсі, біз аттып сөйіпіз. Біз отырлып сақшы түсі, олы скетше аттып сөйлер түсі. Шүріп сөйлер, иде жалыс қол түсі. Аның бақаның Жуков келгендінің олдың қашы барсықтыр. Фин скетті болғынаның 40 жылды, әне тоғыны бізім түреп қалған. Аны ұқысынып, аны қатерін, бұғылығдығы асықса барып, военкомат тағы келі тұрды, тұрғызып алтыр. Кем, антық, антық, сен мұнда спесікті барызың, повестка беріп істірілір, барызың. Оның финес кезде барыға тоғыны беріп қалтыр. Аны ұқысын, таланың бозың айлыным тұрсы, таланың жоқ қозы жатқалым. Аны оқысылым алып барып сұрып, кіші жасып алын. Аның келгенде таланың, менің таланың қызым, аның алтынын атып алысың. Жоқты, тоғыны бізден бозы жоқты жаның.
Отечественнике, ша басылып сконды. Мен отец, пілскезім, аның ол 41-42 жылды. Раз 42 жылды марка түреп қалған, түрен значиттік ол уже 42 жылды барған болдыр. 41 жылды сразына мені барған болдыр. Түстімді деді, мен ба, бұ, ачым, бежім, немен санып кетсем, бейде санып кетсем. Аның 45 жыл болып барше, марш кетсі, значит, 43 жылды келсе ола. Шаны. Анда уже список полустырды, аны раненый. Ол, в общем, сүйгі. Таң оң қолының, таң сол қолының сүйгін өзі атыстыр. Анда екі сүйгі пүрсін сүйгі атыстын түсе. А пүрсін де салаларын өзі атыстыр түстір. Раненый ол болып, аның еші оқ айды, қаның қолды раненый болғын жоқты ба ол. Но финскейдің раненый келтір ол. Ол. Аның атесінің де қолы салат атысталбаны шанды тоже атесінің жаданы жоқты все. Алқып салып все табын. Самострелсің қолын атынып сқызың. Аның қаты минометчиктерді бұлтыр ол мені сұқпар егінді қолы салбығын. Бұғызымда білбен қалғым түсі қадип олған оны. Қолым шарғым жылы салбығын е қалғым түсі. Оқыта деген білбен қалтыр. Аның асабистер даны асалығы зағынды, что ли, самострел тұптығы стой алдынды. Аның сұрпыталар кем күргіне ана, что ли, ранені болып барған. Аның расиотаға қаты болған олдыр тұптыр. Біз күргіпіз, қаты болғыз, расиота қаты болу, атынман болзы. Аны еті тірі қалтыр. Аның аныс, госпитал, госпитал зығар, аны ебізез ұстырылыр, спец болыстырылыр. Қатанда аны жоқты все, андық шатқала шықсын, шатқала шықтыр. Еде түсе тың разбирасы болып жаңыр анда түсе. Қаттың түс болғын бетті. Қаттың анда түсе, андығы самыз басты пілбендірлір. Аны соның сезіні үстір, сон самыстырел қайда да болсықын ранен өзі. Аның ұндық нех, қолдың, асықтың ұндық, еде нех, аның қатығылып сықын тұрлырыңызды қайда дарылдыр. Оттан деде сатып қалғым түсе тоже. Вот ішке үйлімнің қалтыранды. Максим Яковлевичтің пазы Елизавета Михайловның жілері. Томы жақ пазы позыран. Әкізде шат ұзынды көпті көрген, ар тоқшыда ерелінген кізлер. Болды дігі шысқының, ойым қаттық шысқының шысып. Рәмі қатысты кері жоқ жоңызды, оның алдың деде жоқ жоңызды. Краска жоқ қолғын. Қаттық тоқсы ол бұрай, езім, үй түктір, мүне ұстыңдыр бұрай түктің олдыр. Вот қайта. Ол жүн бала надондыр күр, кебасық жоқ болжың болар. Кебасық қай арлығыңызды. А, немен де, ақша да жоқ ол, абымның сарып та асқын шық. Анжы балаға қайдың кебасық қаласың. Ол табар ал болшы, ол табардан түкі түкшелер аның. Туф туыстары бұрай, естіңдір үнді. Болжы күргім яңды күрді, ол бұғы шықылды. Бұстың ебірінді тұрғыны орды бар, оқанды ебіржің. Тиріні жи, я істі жыңызе. Нек тирілерін істіп, аны ұры нек тік жыңыр үйтіктірді. Анда тоқыз, қазір бағын одан тоқыз ешілдірдің анды. Анын тоғыны біздің тоқыз сұқынды, аны ол піске кебасықтырды кіп, аны езіме аны де болып сұныз ол. Елизавета Михайловна жүзі Позыран Чыбадаева, колхоз тоқ, ең ар тоқ штыры дірге, шат ұзында уламоқ көп, паршоқ күшінің істенірге келіскін. Мұйқы жады жоқ болжым. Қырдың-қыры, мұнда склад болжым. То складылы, то қонжым оқталыр. Дербін зералдыры, складтанды үшкінші таж болжыңыз, үйрізі қаржым. Тамықты жүктің жүңізі түсі, үйрізі қаржыңыз түсі. Келті оның түсі, ебірі жүңізі түсі, тамықты арды жүңізі түсі, жоқты жүңі оғаны. Ана ша басылып сұқынды, ерілер барлып сұқынды түсі, абымын олы құ түсі. Отқа барды түсі, абымын мақтану. Ол мені білдім айқытыр бөжің түсі, отты маға сал жүңі түсі. Абы аның соның ол бар сұқын, зонды мен жоқ үйренің кім түсі. Жоқты жыңылды, жоқтан аны. Ну, жоқтан еді. Оны ағылы тақсып шелер түсі, мен маңын, мен жем түсі.
сорты салсың түсі, оның қоумен салып түсі түсі. Аның еті түсі, чөу майқып бар жың сөмін түсі. Аның арыз түсімеге біраз оқыш барған түсі. Бұны отқа түсі жың түсі, іштін бар жың түсі. Қаралы емзе келсе жың түсі. Ол сорты бақа біраз тары бол жың түсі, аның емзе келсе жың. Іштін іштоқ жың болды ол? Іштін іштоқ бар бұл сөзі қараз дұры. Қара айлынсы, еміті шүтігі деген сөзімен жәді өтті. Шат ұзында аны сонда да олғанларына матып тоғындыр жаңнар. Сымық матып көрген көрген қалдырдың жала. Асовені пістің осқы сұлығы земия болғанды. Бұза, бұрай, тәкі қас қалдырығы, бұза қалдырығы, қойлар қалдырығы. Ертегі немінді бұрай құпсізді біз болсыңыз, соғыдан кесіңіз өпсіз. Уже первый класс так записано все. Минда там второй класс на гора, там третий класс на гора, вот он сейчас. Сын, ну вот он отвечал за. Вот он, Антох сейчас мне дает. Она говорит, что мишел, она говорит, что он вот. С тем так отказался, с тем эти возом возом. Она мы на алдын даже вот он где-то катал вот он. Вот он ах килсе, ах барсын. Бүктім. Асовенің комбинатын ах барсы жа. Ана келіп, әндеп сенірінді зебді. Ана ешто бөгіт тапаныр. Харасын кесесіңізі. Ана шарып ал, қазады зар алдыра, афилканы зұбырыпсы. Хардың пылқы-пылқы-пылқы. Ешто бөгі керілмен. Абым ал, қаңазының алдың мұқынсе, андар алдыра түйінгі құрысып жәді. Сүйіртіп кезін, атысы бақойна ақ кесе. Он тоже он не умер, а хотел. А на кит кис, а на шар. Хорошо, то кс, вот хай так стан валда там да, то кс хазар вообще ганта. Шало то зига хочешь, то он, чур прилет рубо он пасту стан. Полта, чур он залов сам, чур обснул забан залов. А на меня то он чурин шел или без шелте трогоскану. Яшин. Яшина. Армияда служба ерткін түсті Максим Чабадаев Байкал Узарындағы Шажы округының ең артық операторы атқа тұрысқан. Анзы тізің оға пөзікті анық. 12 секунды қылып баймал ерді. Сел бір ұрзел. Анда ракет атып сілер. Ол ракеттің тұды бал сезің. Ушебіне ракетінің. И правил исчезің. Ол правил сопроводканың заедненый. И ол проверяет. Ана ешкенде машинызын бергеніш. Ана тұрып қатлығы. Ана тұрып, ана қатқынды. Картинге дегілі жылы. Катюш атып се. Ол катюштың зарядын тұтып алшызың, алшызың ракетін. Анда кеде атып, папал. Ана счастливый и лучший оператор, анда ұшев күтосы атын дедет. Мен уже зевзер алдыры отырып берген андашын. Генерал-майор. Максим Яковлевич пас Елизавета Михайловна күшігді көп тоғынған кізілер, постарының көрт баласын әді күшігдің ала посы одырбин и баразындағы керектеріні праедірге өкрет салғынар. Амда олар үжі бабаларына шақсы болысшалар. Біз Чабадаевтерді болған күн аның ағбанда шұқтап шыққан әкі қызы өжікті қалған тоқыстарына тоқсаларға келпірттірлер. Олар пілшелер, олғылан сықын паба әжізіне бұ тоқыстарына едірге сейтік-тік-сейтік болып отырша. Прайды шүршев сәді болыздырға. Прайды оқшы, менің етіпсе болыздар? Но, менің келіп етіпсе бұрайды менің. Абыди, базы қайды келі, прердің шүргі тоже. Ана қысқызын прердің шүршев сәді. Кәрді неделім орны, кәрді кізі келші, бұқпашы жүрделін. Вот иди шүршев сәді болысы. Мағат, мағат. Сыр жияды сіз. Мен Алена. Қошық сұлшым. Әті оқы келін бүн немі. Мен декрет отышым ол бімеге. Бейжім отпыстанар әй келін жіпсіз бал. Марков шулы ұшақ кегіз. Қорытың. Қойдына екі күрген ке. Тұр жібіті. Пен оқтандыры е. Мұна пен оқтандыры барлығы еді тұржы. Қайдасты де. Балыр келіп тоғын шыққан күр бодырғы істік. Жақсы балыр келіп тоғын бірімі. Қайын жерлер олыр мағат. Жәмін олар келді оқ. Олар қажын келдерін тақты бұл түрегізі.
Прайм олар ичкенде сыргетанам? Ну, олар ичкенлер келді, тоқ ичкенлер. Ам Машковшылы құтып келділер. Абы еже бар жақсы. Шезон шты сен алды, башезон кілдер бар. Хатышелер. А хатышелер всегда олар шты. Ну, ам... Вот тандық. Сіздерді күшілдің ала күшіл тоғынарғы бүркін боларылар. А ну, кишек допустим, просто пустой пост, хотя обязанность получил, пусть пойдем, минимум, сейчас будем с кишек-то позал, минимум получим, позал, ты для гаминчик швашки чем, так, так, тогда за все мин, там шалар терега, чек швашки чем, там, минимум, кызы получил, и на мунти. Чебадаев Максим Яковлевичтің аның ұлухарынды заматырықтың тұрылары бабызның тұры зақырынды тұршалар. Мұның алында туған кызлар әдей хостей шүштерге күстін жаң болдырлар. Олы дөк бұрынғы шызақ болар. Жағын тұштап шығын кызлар қажында болзызып, өмінің көп неме етіп алжыңлар. Максим Яковлевич бабы жызың тұрызын көрші. Итсе дамды анды пірдезі шұқтабинжа, ергілін шелер мұның алында пик, шақсы пүдірілгін аңмар, хазалар, ебежік, мұлша. Көрінші, қажын дамында пик хонықты күстінші кізілер шұқтанар. Бұрынғы шұқтыстың таңығылары кізіні ұрықы тұстырзар апарып жалар. Абыман еткін, дейісті. Мұның алында жы мұнтығылы немелеш болжыңаның. Айрын немен ұрбал жаттығы шылыбы жың ол. Айтың мағат немен болған. Чезің немен ақшыр жыңдар, ағыз қашыр жыңдар аның дейістің. Бетінің немелердің. Аны мен қанжы болу немен аны. Пысада нұқшықы жей пысал жыңдықсыз. Саңақ нұқшықыларын теріп тершіп жыңдықсыз. Антың немен болжың. Ал Бакосқа жүрді. Мен кішкенте ненше времето болды. Мен қатып пісін жүрген, отсап жүрген ғой қолдан қалды. Маған болжың ғой, мұнда түсірді. Сезің немен ақ жүрегі, үйірімелер ақ жүрсе, анда аның кешкірі болжың ғой. А мұнары соң арынды ұлы немелер, үйгірейлер антың немен алып болжың ғой. Ебітін анда қайынып бөзің ғой, ебітін алып болжың ғой. А қайып бөзің. Әді ұлақат ет салғыныш. Ол жарты ба? Жарты. Жарты? Да, ақыз. Бұнызы қалдың, түгі тоқтың ет салған. Аңы көргінді шыптың балған ма? Үзәрін жәрін түсіріңдер. Ноне мұның біріктір жүңдер? Әді шеф мәне бар. Тоже мұнаға шық немес бұл. Қасты, что ли? Қасты. Өте... Кис-кис, ваның түта қараны ұстыр. Аде қандай істіргін олдыр, өртау бірде сұғақ бұсты. Біз тізіғамды мұлшады тұршеп сұрдың. Аллық олық мұлша болтыр. Пазы, қайдалда пасқа жыл пес. Абымыны, бұл песті бұзылы, қайыны, қайы таштық, қайының салғын. Тұрбазыны, кірпештің сасалтырғаның сасалғын. Әзік болсын, қайетігі сіпәрсі үйір тұтыр, қайының салғын ол үйді зақ кен. Ол қайыр сіпәрсі үйір тұтыр тұржа. Ода онаға үйір келісі тұрғын. Көп отың бар жаңаға. Амға бестір тәйті түйінсер, амды деймір. Қайте сіпше, етек соқтаршы. Мұншаларды, ол ешелі қат олар. Амындыртығы, Амма бұл үйбілшікті көргінді езігі қайдар шап сетіл бірттір. Қайдық қайдей сұраны шоқтып тұрды жұсап ек. Аны қайдық жұсап ек. Нұғандық жамыз есік ол немедің? Амында үстің түрістің мұның алдындағы жоқ бар бет. Басты бас кірек керек. Есік аса езін берші, ескінің алтын жақты, үнді берші етіп желдір. Вот ол жамыз есіктің басты мүкейіп күші, бас күші, аның азық күші. Аның арты атырлытың ғындыға бөлшер олжың басты мұнады азық кірбісі керек болшы жұртқа, бас кірі керек болшы. Вот аның немі, аның ары иса аңдық немесе бірігірейдің жылыға. Еткен болар тұрудапсың тұрыныңда езігі жамыз аңдық. Бұрынғы жұзақтар біз көместің ұрықтың ұрық болып отыршалар. Шұқта саңай алыс барер. Аңыздан шара зарғалы қалша.
Мыналындағы шутасы көрген кызлар әді қалбин парилар. Мат кеші қалды шутық Чабадаев сөбірізі, паба әжілерінің шутасының арық көп неме пілшелер. Олардың арып пала бархаларына шоқты пілшелер. Ол сәренің Максим Яковлевичті паза Елизавета Михайловна мақкер қала қалтша. Че оларының да сақсыры жың неме парох болтыр. Мен замын лақ, сен замын қылабынан ойма. Палы башқыларына, башқыларын үйгірдігі постеліне кейбі ұнып тұрып, ұнып бұзыныр постшоғынан. Татыршылып шелдір. Мен ұнықтары, ұнышқыларымына шоғысыр жасыскенің үйгірдігі. Но көмес бар, тейбірі күпшер. Кішігінді неметпен, Рамзалы өзіпкінді жоқтын шелдір. Азырзылықты ақмын сұжым, қолы тоқты ақ жатсын. Қазыл қайы әтіндейтші, шебедәліптер шортығын ой. Пүнпіс көз депісті сөз берді біз пи аймағындағы мат кіші қалдағы Чабадаевты родының пазы Максим Яковлевичке. Позының шұтасының, істініс жолының, өскірсалған палыларының, ол тұғын шағынарына көздің болша. Аның чолын соның ұзарадар тұрыстыры кізі, пороттың қайдасы қарғы керек. Қайдиулығылары өгірі че, андағы құтер өсше.